keset tuulist merd oli ühes kohas pisike saar. Ümber saare seisid igas kandis teravad kivid ja veealused salakarid. Nende vahel pahises ja vahutas vesi. Saarel kasvasid kõverd ja haralised männid. Männikualune oli täis mustikavarsi, lagedatel kohtadel kasvasid aga teravate okstega kibuvitsapõõsad. Saare randa kivide vahele tegid merelinnud oma pesad. Peale lindude elas saarel veel ainult kunksmoor. Kunksmoor oli pikk luine vanait, kelle juuksed olid alati sakris ja kasimata nagu harakapesa. Kunksmoor oli siin eluaeg elanud. Ta sõi kibuvitsamarju ja mustikaid. Kui tuju tuli, siis püüdis mõne kalakese ka. Vahel sügiseti maitses ta aga mõnd ilusamat seent, mis metsa all silma hakkas. Keset saart kasvas sitke juure peal üks õige pikkade kõverte okstega männid. Selle männi okste vahele oli kinnitatud kunksmoori maja. Ja et tuuled seda elamist merele ei pühiks, olid kolme majanurga külge seotud suured kivimürakad. Neljanda nurga küljes oli veel tohutu vanaaegne imelikkude ilustustega ank. Hirmsed sügistormid tõstsid kõigest hoolimata ikkagi vahel maja kõrgele õhku, aga kivid ning ankur hoidsid ta paigal, nii et ta pärast jälle kenasti oma koha peale tagasi vajus. Maja räästa alused olid alati täis maaruhu, kimpusid, seeni, käsnasid ja samblatuuste, mis olid sinna kuivama pandud. Seda viisi paistis maja seal männiokste kaisus suure sasise linnupesa moodi. Seest oli ta aga kabe ja kena. Akende ees rippusid sinise mere värvi kardinad. Põrandat kattis pehme valge vaip, nagu kobrutav merevahad. Riiulide kapid olid täis igasuguseid imelikke asju, mida merelained pärast tormi randa olid uhtunud. Muist neist asjadest olid pärit hukkunud laevadelt. Muist sügavalt pimedast merepõhjast. Kõige mõnusam asi kunksmoori majas oli aga suur laia suuga kolle, kus külma ilmaga hõõgusid männi käbisöed. Siin keetis kunksmoor punasest vasest katla sees oma nõiarohtusid, sest see kunksmoor oli tegelikult nõid. Oma nõiarohtude ja kunstidega oskas ta arstida igasuguseid haigusi ja tõbesid. Ta oskas neid ka kaela saata. Taimi oma rohtude pruulimiseks käis kunksmoor korjamas suurelt maalt, metsadest ja aasadelt, soodest ja rabadest. Üle mere sõitis ta suure kollase õhupalliga, mis kõrgel taeva all lennates oli väga täis kuu moodi. Parema meelega rändas kunksmoor pimedate löödel, kui päris kuud taevas ei olnud. Sest siis ei pannud teda keegi tähele. Ei ole hea, kui nõiamoorid liiga silma torkavad, arvas kunksmoor. Sellest on tulnud alati ainult koledat pahandust. Ühel kottpimedal ööl oli kunksmoor jälle teel. Ta kotid olid nopitud täis igasuguseid kaunu ja kasvusid, pungi ja juurikaid, nii et moor oli koti all lookas kui Kreeka ee. Merel oli tõusnud torm. Vihma kallas nagu toobrist ja kunksmoor sai kiiresti läbi märjaks. Tuul oli nii tugev, et puhus kunksmooris sirgeks, kui ta oma taimeselja täiega kaldale jõudis. Moorile see meeldis. Ta hakkas mõnusasti naeru kihistama. Tuuled passisid talle hästi. Kui ta tormiga väljas oli, tõusis ta tuju ikka nii, et võttis laulu lahti. Kunksmooril oli kile ja kähisev hääl. Selle eest oli see hääl aga hästi vali ja moor armastas väga lori laule. Nii see kunksmoor hakkas siis tuulega koos ümisema. Ümin muudkui paisus ja varsti huilgas moor kõigest kõrist rumalaid laule laulda. Kalpsas veel kivide vahel tantsugi juurde. Toredas tujus puhus ta oma õhupalli täis.
Tuul tahtis mitu korda seda tal käest ära ribida ja mässavasse pimedusse kanda. Kuid kunksmoor lõi küüned ja hambad palli sisse ja tõusis peagi koos oma kottidega õhku. Oli seal mere kohal alles möll. Taevast sadas vett ja meri pildus laineid üles kuni kunksmoorini välja. Tuul pillutas pallikest sinna tänna ja kunksmoor oli mitmel korral juba vahustesse voogudesse pudenemas. Ta hoidis aga käte ning jalgadega kõvasti pallist kinni ja ajas ise veel laulujoru. Nii kangesti meeldis talle see pöörane õhusõit. Varsti hakkas saar paistma. Pall kihutas kange hooga aina edasi, kinni pidada polnud üldse enam võimalik. Vaene kunksmoorike, kiljus kunksmoor, kas kodu jääbki sul nägemata? Ta hakkas sikutama ja rebima igasuguseid nöörikesi, millega õhupalli juhtida sai. Need olid aga ammu tuule käes sassi läinud. Pall oli täiesti maru vallas. Torm kandis seda juba saarelt üle Ulgumerele. Viimases hädas lõi kunksmoor küüned õhupalli sisse ja hakkas seda lõhki rebima. Pall plaksatas paugu pealt puruks ja kunksmoor sadas kõige oma kottidega käpuli kivide vahele maha. Kunksmoor alla, kotid talle otsa ja palli räbalad veel kõige peale. Teravad kivid rüüstasid moori hirmsasti ära, nii et ta esiotsa natuke aega lausa oimetu oli. Kui oid tagasi tuli, katsus moor kõigepealt oma luud kondid järele. Kõik olid terved. Oli see küll alles õnnelik maandumine, rõõmustas moor ja hakkas oma kodinaid kokku korjama. Äkki kiljatas ta kohkumult. Kunks moorike? Sul ei ole enam tarkuse hammast. Ta haaras luidrate kätega oma sasi peast kinni ja hakkas seda meeletult raputama. Tarkuse hammas oli kadunud, mis kadunud. Ju ta oli kukkudes lahti põrunud ja kruusa keskele pudenenud. Moor pistis ulguma. Ta viskus kummuli maha ja hakkas pimedas käsi kaudu ringi kobama. Hamba suurusi kivikesi oli liiva sees palju. Ja mitu korda mõtles kunksmoor juba, et tal ongi kadunud tarkusammas käes. Kui ta aga arvatava hamba suhu pistis, asutus see ikka lihtsalt kruusa kiviks, mis kadunud kihva asemele põrmugi ei passinud. Pikkamisi hakkas valgeks minema ja varsti pääsesid kunksmoori silmad seletama. Nüüd sai ta kukkumise jälje järgi aru, et oli kogu aeg jalutsis liiva rehitsenud. Peaga oli ta kukkunud hoopis vastu nurgelist raudkivi lahmakat. Joh, õnne! Seal samas kivi peal säras ka kunksmoori kallis tarkuse hammas. Kärmelt pistis kunksmoor selle jälle oma kohale tagasi ja vaatas nüüd rõõmsas rahus ringi. Torm möllas endise jõuga edasi. Pahinal paiskusid lained vastu rannakive. Vee sees merekõntsa seas pöörles laudu ja pilpaid ja mitmesugust puruks pekstud laevakraami. Laev kari, ütles kunksmoor seda silmitsedes. Ongi käes, ma teadsin, et see tuleb. Kunksmoor astus mässavasse vette ja hakkas kivide vahel üles alla ulpiva risu rägu seas ringi kahlama. Ta otsis midagi. Aegajalt virutas laine ta hirmsa jõuga vastu mõnd teravat rahnu, kuid kunksmoor ei teinud sellest välja. Tal oli muud mõttes. Siis sööstis äkitselt pilveräbalate vahelt alla kajakas ja lõi karjudes küüned kunksmoorile õlga. Noh, ütles kunksmoor talle heldinult. Miks nii ägedalt mu kallis? Tiibadega vehkides seadis kajakas end kunksmoori õlale istuma. Kunksmoor silitas ta sulgi. Mul hakkas juba sinu pärast mure, ütles ta. Kus sa mul oled olnud? Kajakas kiljus vastuseks. Kunksmoor asus edasi rühkima kajakas õlal. Ta sumas ikka kaugemale avamere poole. Vesi ulatus talle juba rinnuni ja lained käisid alatihti üle pea. Moori sassis juuksed läksid kõntsa ja mereruhtu täis. Aga ikka ei näinud kunksmoor seda, mida otsis.
pommises ta. Siin peaks ta küll juba olema. Vesi läks üha sügavamaks. Kunksmoor hakkas ujuma. Kajakas tõusis õhku ja lendas madalas moori pea kohal kaasa. Otsi mu kallis, ütles tale kunksmoor. Kuid kajakas ainult karjus ja peksles tiibadega, et tormi iilides tasakaalu säilitada. Eemal kivide vahel oli koht, kus lained erilise jõuga mässasid ja mürisesid, nii et vesi tuiskas ümber ringi. Kunksmoor võttis suuna sinna poole. Vaevaga hakkas ta ühele libedale kivile ronima. Mitu korda tõmbasid lained moori vette tagasi, ent lõpuks sai ta siiski üles ja tõusis isegi püsti. Tuul peksis ta märga seelikusaba plaginal ümber säärte ja vahused pritsmed lõid vastu silmi. Kunksmoor tõstis käed silmadele kaitseks ja vaatas ringi. Ja siis nägi ta vees välgatamas sinist riiet, kuld dressid peal. Välk kiirelt kargas kunksmoor uuesti vette ja sirutas oma pikad luised käed välja, et riidest kinni haarata. Tule, tule, kullake, ütles ta ja tõmbas. See oli päevitanud näoga meremees. See sama, keda kunksmoor just otsiski. Kunksmoor haaras ta juukseid pidi pihku ja hakkas tagasi kalda poole ujuma. Kallas oli kaugele jäänud ja kunksmoor tormiga võideldes ära väsinud. Tee edenes õige aeglaselt. Kajakas lendas nendega kaasa, kord tõustes, kord uuesti madalamale laskudes. Lõpuks jõudsid nad kalda ligi ja kunksmoor vedas meremehe rannaliivale. Pooleldi lohistades tiris ja tassis ta meremehe oma majja ja tegi kiiresti tule